muraryoha. Reka basogongeye. Haleluya, haleluya. Yabuduhaye ntacyo aduciye, nshuti z'Imana. Butangira ubuntu nk'uko bwitwa. Ntabwo avuga ngo wari waragerageje ngo reka tubuguhe. Oya oya. Busanga bapfuye, busanga bapfuye, bukatuzura, bukatubeshaho, bukadukura mu kurorongotana, bukatubeshaho. Ntabwo avuga ngo wari ugereranyije. Hari igihe abantu banyarekeye bavuga ngo reka ngo urabona ngo n'ubundi wari umwana mwiza. Ayiwe, nkababwira ni mu bigaragara. Mwibanga bizwi n'Imana. Haleluya. Revo ya mbere yo kuvoma imbaraga Imana yagennye nizigukiza wowe. Ntiyagusimbutse ngo itugutume ku bandi. Imana nishimwe cyane. Ntishaka ko dutwara inkuru z'impuha. Ntishaka kujya kuvuga ibitaragukoreye. Ntishaka kujya kuvuga ibitaragutabaye. Ni wowe rero wihutirwa igaragaza ubutabazi bwayo.